สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le le. Aˉ meh haˉ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ g'aꞈ mi laˇ ve le aˉ meh hui miˬguiˬ hk'oˆ lo le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ ve bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo naˉ le ngaˬ hui kanˉ hk'a gu leh jeˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a tawˆ la taˍ ve yoˬ mehˍ. Teˇ naꞈ peu eˬ k'o tawˆ la tuˬ dawˇ a ve le, yaꞈ hk'aˇ teˇ naꞈ maˇ peu eˬ laˇ leh le, jeˬ daꞈ tuˬ ve kanˉ awˬ lawn cawˬ ve htaꞈ pa taw le aˉ meh haˉ meuˇ aꞈ maˇ peu eˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'aꞈ mi la taˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ kanˉ maˇ cawˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la chehˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, nawˬ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ mehˍ le. Nawˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ loˍ chehˇ taˍ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. G'a kaˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ tawˇ mui a leh yaw k'ai k'o, hk'aˬ hk'e ve naˬ kaꞈ maˇ suh ve naˉ le, nawˬ hui leh maˇ k'oˆ a laˇ k'o le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ha k'aˉ leh le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ le, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, Yaꞈ puiˉ haˉ maw chi ca le ce. Yaꞈ puiˉ haˉ a luˉ suhˍ hu caˇ ve le, a luˉ suhˍ leh nawˆ tehˉ paˍ suhˍ k'oˆ laˇ, nawˆ tehˉ paˍ suhˍ tiꞈ hu lehꞈ ve le. Nawˬ hui a maw chi caˇ le naˍ. Ngaˬ tuˉ k'o chi hk'e caˇ ve le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laꞈ-oꞈ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ-oꞈ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ le. Kaˇ-oˬ mehˍ, ce le sehˉ mvuh ko hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve le. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, Chaw paˇ oˇ paˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ le, hto feu kaˇ feu laˇ mehˍ le. A lo yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ kaꞈ haw jaˇ mehˍ le. Nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, teˇ hkui law daꞈ shaˍ chaw paˇ oˇ paˇ ve kaꞈ. Suhˉ pawˍ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ heꞈ laˇ ceˇ, law naˍ mehˍ le teˇ hkui le. Naˍ manˇ k'oˆ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve, taˆ puiˉ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Naˍ manˇ ceh tiˉ taˆ ve maˇ heˆ mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ taˆ k'ai ve le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ka daꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ ve le, naˍ manˇ hk'aˆ laˇ k'o lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lehˬ le, hk'aˆ taˆ la tehꞈ tehꞈ yoˬ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ teˇ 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 feu laˇ chehˇ ve kaꞈ le, ka daꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ tiˉ laˬ k'o awˬ g'aˇ maˇ g'a naˉ. Chi htaꞈ pa taw le nyiˇ g'aˇ law k'o maˇ te kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve le. Teˇ g'aˇ tiˉ, teˇ g'aˇ tiˉ maˇ k'o maˇ hpehꞈ le a ma kaꞈ le. Nyiˇ g'aˇ te htaˇ hpehꞈ ve law mehˍ le teˇ yaꞈ le le kaꞈ. Haw jaˇ law maˇ hpehꞈ law. Hkanˍ g'aˇ awˬ dawˇ ve maˇ hkanˍ g'aˇ law mehˍ le yaꞈ puiˉ chi. Hkanˍ maˇ g'aˇ law le awˬ leh meuˇ law k'o, g'a hpaw law mehˍ le. Haw jaˇ leuˉ jaˇ le. Haw jaˇ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le haw jaˇ mehˍ ngaˬ geh a. Haw jaˇ haw jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yaꞈ puiˉ haˉ. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ. Liꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ yaꞈ puiˉ bawehˇ g'a paˍ ve, yaꞈ puiˉ bawehˇ paˍ ve mehˍ le. Yoˬ le, aˉ meh aˉ htaˇ maˇ g'a ไลฟ์สด a ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ YouTube hpawˇ ve kaꞈ na laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook hpawˇ ngaˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve le teˇ hkui tcuhˉ law daꞈ haˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ puiˉ haˉ baweh paˍ ve mehˍ. Teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ law k'oˆ ma, kaˉ kaꞈ te a maˇ taˇ heˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le. Suhˉ awˬ kaꞈ k'awꞈ taˆ k'oˆ law mehˍ le, naˍ manˇ teˇ hkui law na k'oˆ ve chaꞈ laˬ ve mehˍ le. Naˍ manˇ chi k'oˆ kaꞈ taˆ gaˇ puiˉ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ. Le saꞈ ca hkaˇ bon kaꞈ laˬ lawˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ca peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ le hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ. Awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ laˇ oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Bawehˇ pa kaꞈ awˬ to maˇ pa ceˇ yoˬ laˇ. Awˬ hkawˇ pa awˬ le naˍ, awˬ hkawˇ to maˇ pa heˆ le. Le. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ haˉ g'a chehˇ laˇ mehˍ le. Chaw loꞈ la maˇ maˇ jaˇ heˆ lawˬ le. Hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ teˇ heˆ lawˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ le. Yaꞈ puiˉ haˉ meh coˇ teˇ taw hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ. Haˉ, nawˬ ve loꞈ e a nyi hui k'o, Laiˉ g'aˇ le liꞈ bvuhꞈ hpu laˇ ve, meh meuˇ nawˬ e hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ. Maˇ hawˉ meh awˬ, maˇ hawˉ meh kaꞈ, hk'e k'o leh hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Maˇ haw mehˍ k'oˆ a law le, maˇ haw mehˍ ceˇ. Kaˇ a ceˇ, hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ oˇ hk'aw hk'oˆ hpawˇ k'o daꞈ law le mvuhˇ haw. Maˇ haw ceˇ le, mvuhˇ hk'aw hpawˇ tiˉ haw ve law mehˍ le. Mvuhˇ hk'aw haw jaˇ mehˍ le, haw jaˇ tehꞈ tehꞈ. Hk'aw hk'oˆ hpawˇ k'o maˇ haw kaˇ a mehˍ ceˇ. Hoˆ ponˬ le, hoˆ ponˬ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ a ciˉ k'a maˍ laˇ ceˇ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ daꞈ le. Ngaˬ hui ceˇ haiˉ lo yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Oˬ le hpehꞈ gaˇ ceˇ a. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ k'o haw law le, hk'aw hk'oˆ tuˉ k'o maˇ haw law le. Meh aiˉ hpawˇ, meh aiˉ hpawˇ paˍ kuiˬ hk'aˆ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ. Paˍ kuiˉ hk'aˆ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Awˬ bon jaˇ le. Kaˇ daꞈ a ceˇ le. Liꞈ bvuhꞈ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Le taˇ vaˇ k'o mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o gawˬ mehˍ ceˇ le. Hto laˇ ve awˬ bon jaˇ chehˇ leh oˇ deuˬ ceˇ, ขอบคุณเด้อ le. Awˬ bon jaˇ le, goˬ sheˍ hk'aˆ awˬ kaꞈ haw a mehˍ ceˇ. Awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ law ceˇ e le. Awˬ bon jaˇ le. Ceˇ haiˉ awˬ haw jaˇ ceˇ mehˍ le. Ca paˍ hk'aˆ awˬ kaꞈ haw jaˇ ceˇ le ponˬ laˇ. Heˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'a mi la leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le tawˇ yaw leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ mehˍ le, สวัสดีครับ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'aˬ hk'e naˬ k'ai ve le, awˬ bawehˇ pa laˇ leh le, teˇ pawˆ pawehˇ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Zuhꞈ kuiˬ chehˇ kuiˬ k'ai kuiˬ pa laˇ k'o hk'e zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a ve k'o naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ nyi a kaꞈ bawehˇ hk'aw ca k'awꞈ te la ve le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, coˇ paˆ awˬ hpiˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ zuhꞈ tcuh leh le, daweh lehˉ hpawˇ kaꞈ haw tsuhˆ jaˇ ceˇ le, awˬ bon jaˇ le hto feu laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo nyiˇ hpawˇ le ไลฟ์สด chehˇ ve le saˍ chi hk'a bon a. Teˇ hpawˇ, teˇ hpawˇ k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve เพจ Facebook le Haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve naˉ, Haiˉ te piˇ k'o tawˆ la law le chi teˇ hkui nyi piˇ k'o YouTube oˇ ve Google awˬ hk'aw lo kaꞈ Haiˉ te piˇ k'o Laˇ hu yaˇ te teˇ pawˆ teˇ tawˆ la law le. K'o hk'e ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve เพจ le Facebook Haiˉ Laˇ hu yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ hkui 26,000 hpaˆ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hpawˇ, Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon te teh laˇ ve YouTube le, YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Le hk'e k'o, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve naˉ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve Facebook hpawˇ nyi maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o le, YouTube hpawˇ nyi piˇ dawˇ leh le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ le, suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ law mehˍ le, suhˉ peuˬ shehˆ nyi kaꞈ k'awꞈ poˬ k'ai ve le, yaꞈ puiˉ k'o suhˉ peuˬ shehˆ nyi hkui gaˬ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ha pa suhˉ k'aw nyi le, yaꞈ nyi awˬ g'aˆ nyi hpehꞈ ve le. Hk'e te leh, cawˬ hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ naˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a ga te laˇ naˉ, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ le, กดไลค์ กดแชร์ te leh กดติดตาม g'a te laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hkui gaˬ leh g'a ga laˇ puiˉ a law le. คลิป ehˉ teˇ hpaˍ te keu piˇ kaꞈ, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ law le, กดแชร์ g'a te laˇ ve le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te puiˉ laˇ awˬ kawˇ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ hk'e, a naˍ a gawˬ kaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ leh awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ nyi g'a geh teˇ nyi le le awˬ chawˇ te laˇ sheˍ mehˍ le. Sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chaw laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ haw jaˇ ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Te a laˬ oˬ le, haw ve awˬ yanˇ loꞈ la oˬ mehˍ le. Summer k'o ngaˬ htaiˇ miˬ awˬ k'o summer le. Haw ve awˬ yanˇ, haw ve awˬ yanˇ loꞈ la oˬ le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ te a k'o, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ te k'o, hawˉ chiˇ haw moˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Chi teˇ ha pa lehˬ, aˬ miˍ taˇ tuˉ keu k'o mehˍ, aˬ miˍ tuˉ keu k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le. Hk'e kaꞈ mvuhˇ hk'aw maˇ jaˇ law le ceˇ mehˍ a. Le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ haw ve awˬ shaˉ yaꞈ nyi kaꞈ le, haw ve awˬ shaˉ 39 องศา hk'e taˆ gaˬ ve ceˇ taˇ vaˇ k'o le mvuhˇ hk'aw hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o, hawˉ chiˇ haw moˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'e k'o, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve kaꞈ le a yiˇ yuˬ leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, shaˍ tiꞈ te leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, saˍ caˬ hkaˇ bon yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui naꞈ uˉ te k'ai tuˬ ve lehˬ le, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ le. K'awꞈ peuˬ taˉ k'o k'ai tuˬ ve lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve a naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid 19 le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e k'ai awˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e k'ai ve le, a shaˉ mvuhˇmiˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, a teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Peuˬ taˉ k'o, g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ g'uˇ piˍ mawꞈ k'aw htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn le. G'awˇ piˍ kaꞈ k'oˆ, g'uˇ piˍ kaꞈ k'oˆ laˇ awˬ chi le. G'awˇ piˍ mawꞈ k'aw le htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le, naˍ maˇ kaꞈ taˆ ceˇ, shiˍ hpu kaꞈ taˆ ve le, a lo teˇ nyi le le taˆ ve hk'aˬ ma ma taˆ te naˍ maˇ suhˍ le, a teˇ hkui sa taˇ chi teˇ hpaˍ law na heˆ le. Hk'e k'o, รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ miˬ daꞈ ไฟฟ้า hpfuhˇ a tcuhˉ gaˬ laˇ k'oˆ ve law le, chi ve kaꞈ a teˇ hkui teˇ geh na mehˍ le. Hk'e te leh kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ gu veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ le, teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ ve saˍ caˬ hkaˇ bon, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi nyi law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ keu laˇ ve htaꞈ pa taw, haw ve awˬ shaˉ kaꞈ a ciˉ hkeh la ve k'oˆ ma. Teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ peuˬ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Teˇ pawˆ k'awꞈ haw chiˇ haw moꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ htaiˇ leh awˬ a da ma hpawˇ kaꞈ a ciˉ tuˉ k'o cawˬ awˬ lawn le. Teˇ ha ve 40% naˉ. Hk'e k'o, kaoˬ nyu hpawˇ law k'o lehˬ, i jaˇ le, teˇ ha ve kaꞈ 10% hk'e ceh ca cawˬ awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaoˬ nyu hpawˇ loꞈ la ve lehˬ, haw ve awˬ shaˉ loꞈ la ve law mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ hk'aˬ hk'e k'ai le naˉ le, yaꞈ shawˉ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ naˉ. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ, mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ law k'o, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% hk'e ceh cawˬ k'oˆ law mehˍ le. Maˇ awˬ ve meh hawˉ shawˉ ciˇ maˍ le, จังหวัดตาก ceh law, awˬ kaoˬ nyu tuˉ k'o lehˬ le, haw jaˇ lawˬ le. Yaꞈ nyi haw ve awˬ shaˉ tehˆ g'a taˍ ve 33 taˍ leh 38 องศา hk'a gaˬ ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e te aˉ leh le, yaꞈ nyi te aˉ leh 14 nyi hk'a gaˬ naˉ. Taˇ vaˇ ve law k'o lehˬ, awˬ yanˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ haw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ 15 nyi k'awꞈ k'ai laˇ k'o le, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ tuˉ k'o haw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ ehˉ teˇ pui k'awꞈ loꞈ la tuˬ k'oˆ a ve law. 15 nyi le. Suhˉ teˇ suhˉ cawˬ ve le, 15 nyi law k'o le. Hk'e k'o, เปอร์เซ็นต์ hk'aˬ ma e naˉ. Teˇ ha ve a 20 leh awˬ hk'e 30 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ tuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ le, teˇ kaꞈ teˇ te law k'o a maˇ kaꞈ naˉ, vaˇ shiˍ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hawˬ mvuhˇ yeˬ lonˉ te leh vaˇ shiˍ kaꞈ te la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ maˇ jaˇ law le. 20 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 20 เปอร์เซ็นต์ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ hawˬ hk'a pa k'ai laˇ k'o, k'awꞈ pa k'ai puiˉ a le. Suhˉ teˇ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve, yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh le, k'ai shaˍ le shaˍ ca hkaˇ bon, yaꞈ nyi nawˬ oˇ sa taˇ oˇ hpawˇ g'a keu le naˉ. Maˇ g'a keu mehˍ le. Maˇ g'a keu k'o, chaw pawˆ g'a hpfuhˆ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyi a nyi shaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˉ le. Teˇ geh nyi k'ai shaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai heꞈ htaˇ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai heꞈ htaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ โควิด hpehꞈ leh, chaw naˬ leh suh k'ai peuˬ ve hkawꞈ laˬ g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ law mehˍ le. Mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ law k'o, naˬ ve chaw toˉ k'o maˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ suh ve chaw maˇ maˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, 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 oˇ ve te ve le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ maˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ suh maˇ le maˇ naˬ jaˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo ve law k'o chi teˇ hkui le chaw suh ve hkawꞈ laˬ g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve htaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ le nyi a nyi shaˍ le shaˍ ca hkaˇ bon le nawˬ caˇ รายงาน piˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve โควิด 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ tehˆ g'a taˍ ve RT-PCR tehˆ g'a ve le, 22,000 leh awˬ hk'e 73 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 22,073 g'aˇ le. Chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la ve chi 92 g'aˇ ceh tiˉ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ ve le, chi hk'awꞈ hpawˇ ve 865,438 g'aˇ gaˬ law le. 865,438 g'aˇ yoˬ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve le, chaw suh ve yaꞈ nyi te leh yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ 69 g'aˇ cawˬ ve law le. 69 g'aˇ. Aˉ nyi kaꞈ 69 g'aˇ, yaꞈ nyi kaꞈ 69 g'aˇ, nyiˇ nyi shehˆ nyi gaˬ-oˬ mehˍ le. Maˇ le chaw suh ve kaꞈ le. Hk'e te leh awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ law k'o chi hk'awꞈ hpawˇ ve 17,040 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Le chi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon a chi teˇ hkui ceˇ maˬ law k'o kaꞈ caˇ laˇ teˇ nyi pun teˇ nyi maˇ hto laˇ-oˬ le. Hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ ve toˉ k'o hto laˇ chehˇ mawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ceˇ haiˇ hpawˇ ve htaꞈ le nyi leh a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a le awˬ lawn k'o Laˇ hu yaˇ ceˇ haiˇ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ le naˬ ve maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh nyi leh le teˇ geh naˬ k'ai sheˍ le shaˍ ca hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo le a naˍ tehˆ g'a taˍ ve le. Le ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi RT-PCR hpawˇ tehˆ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ 67 g'aˇ g'a taˍ ve law le. Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo 64 g'aˇ leh awˬ hk'e ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ATK hpawˇ tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ 1555 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'a peu-eˬ pawˆ laˇ law k'o 1600 g'aˇ hpaˆ hk'e le ceˇ haiˇ kaꞈ. Chi awˬ hk'e ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ law mehˍ le. Ceˇ haiˇ kaꞈ 24 g'aˇ ceh tiˉ sheˍ law le. Naˆ suhˉ yehˬ lo g'a zuhꞈ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 559 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ceˇ haiˇ lo ve. Hk'e te leh a sheh teˇ hkui ngaˬ hui PCR tehˆ g'a ve le, RT-PCR tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Oˇ ve chi awˬ hk'e ceˇ haiˇ venˇ awˬ hk'aw lo 26 g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi. Hk'e te leh a hpuiˇ แม่สาย kaꞈ 26 g'aˇ ceˇ le. A hpuiˇ เวียงชัย kaꞈ awˇ g'aˇ. A hpuiˇ เทิง teˇ g'aˇ leh a hpuiˇ พาน teˇ g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง teˇ g'aˇ leh แม่จ๊า nyiˇ g'aˇ, แม่ลาว teˇ g'aˇ, แม่สวย teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e ceˇ hkawˉ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh shehˆ g'aˇ law k'o ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ ngaˬ hui ATK tehˆ g'a ve teˇ moˍ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. ATK tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e, a hpui mui awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 275 g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. A hpui mehˍ saiˉ awˬ hk'e 237 g'aˇ. Mehˍ faˉ lo 151 g'aˇ. Mehˍ caˇ awˬ kaꞈ 123 g'aˇ. A hpui hpaˇ kaꞈ 66 g'aˇ. Venˇ paˍ paˇ 96 g'aˇ, เวียงชัย 71 g'aˇ, mehˍ suhˍ iˉ 95 g'aˇ, ceˇ hkawˉ 140, ceˇ shehˉ 57, a hpui hteu 18, เวียงแก่น 88, mehˍ laˇ 67, ป่าแดด 18, พญาเม็งราย teˇ g'aˇ, ขุนตาล 24 g'aˇ, เวียงเชียงรุ้ง 20 g'aˇ leh awˬ hk'e ดอยหลวง hiˉ g'aˇ cawˬ ve law le. Saꞈ ca nyi nyi ve teˇ htaˇ teˇ a hpui le le cawˬ zuhˇ ve law mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Covid teˇ a hpui le le cawˬ zuhˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ jehˬ awˬ maˇ gaˬ la kuiˬ awˬ lawn k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ taˍ sheˍ le. Hk'a dehꞈ faˍ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˍ Covid awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron chi teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ naˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e ma ma dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ faˍ ve lehˬ maˇ hpehꞈ g'a ve lehˬ daꞈ tuˬ yoˬ le, saꞈ ca hkaˇ bon a le. Hk'e k'o chi kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a law k'o deuˬ leh kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Maˇ te leh k'o Covid chi awˬ hk'e maˇ naˍ jaˇ k'oˆ kaꞈ le g'a hpehꞈ a laˇ k'o awˬ hk'e shu shaꞈ jaˇ k'oˆ ma, yehˬ k'a awˬ hk'aw chaw aꞈ kaꞈ shu shaꞈ k'o, kanˉ te kuiˬ ve chaw aꞈ kaꞈ shu shaꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ liˇ vaꞈ laˇ k'ai ve le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e nyi ma hk'aw chehˇ haˍ ve le, nyi ma maˇ chehˇ sha ve chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ sheˍ. Awˬ moˍ awˬ cuˆ hpoˆ ve chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'a dehꞈ jehˇ a sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o saꞈ ca hkaˇ bon a, a lo naˍ maˇ chi k'oˆ kaꞈ teˇ nyi le le taˆ k'oˆ ma, yaꞈ shawˉ k'o teˇ baꞈ taˆ oˬ. Shawˉ naꞈ law k'o kaꞈ teˇ hpawˇ k'awꞈ taˆ tuˬ heˆ ceˇ. Shawˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ la, teˇ nyi le le taˆ ve, shawˉ naꞈ kaꞈ k'awꞈ taˆ ceˇ mehˍ le. Shawˉ naꞈ k'o hk'e mvuhˇ hteˇ la ngaˇ naꞈ ve htaˇ taˍ ve ceˇ. Le bensin teˇ moˍ taˆ tuˬ ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ diesel law k'o maˇ taˆ tcuh ve law, รัฐบาล kaꞈ hpu yuˬ leh g'a ga chehˇ a ve law mehˍ le. Diesel maˇ g'a taˆ tuˬ naˉ le. Hk'aˬ mawˇ ehˍ ga kaꞈ g'a naˍ maˇ suh ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ kaꞈ g'a ceh ceh k'o kaꞈ ve le. Aˬ miˉ ngaˬ hk'aoˍ teˇ maˬ na ve chi awˬ hk'e, Russia leh awˬ hk'e Ukraine le, Russia leh Ukraine bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e k'o naˍ maˇ chi awˬ hk'e awˬ hk'aˇ nyi nyi k'o lehˬ teˇ nyi kehˉ g'aˇ teˇ nyi taˆ ve chi teˇ hkui awˬ hk'e teˇ barrel ve a 130 dollar hk'e ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve chi aˬ miˉ ngaˬ na nyi ve le. Shu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, tawˇ pa leh naˍ maˇ chi hk'e le ceh tiˉ k'ai chehˇ la k'o, teˇ barrel ve a 300 dollar hk'e k'ai laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le k'oˆ ve le. Oˇ hk'e kaꞈ ca hpehꞈ la k'oˆ chehˇ mehˍ le chi teˇ hkui. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e, naˍ maˇ chi ma ma maˇ yaꞈ tawˆ le. Hk'e k'o naˍ maˇ hawˉ paˍ kaꞈ yawˇ kaꞈ k'oˆ daꞈ ve hk'aˇ suh ceh te chehˇ pa taw leh le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ pehˇ yehˇ k'oˆ ve naˉ le. Hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e k'o saꞈ ca hkaˇ bon shawˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ la paˇ ngaˇ naˍ riˍ htaˇ taˍ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Naˍ maˇ bensin le แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ naˉ, te le ve a 80 saˍ taˇ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ. 80 saˍ taˇ tehꞈ tehꞈ taˆ e law k'o teˇ hkui k'o hk'aˬ biˇ ca keu aˉ cawˬ hehˉ le. Hk'e k'o nyi nyi sheˍ saꞈ ca hkaˇ bon hk'aˬ nyiˇ baꞈ gaˬ le naˍ le, i pehꞈ htaˇ awˉ lawˉ taˍ heˆ le. I pehꞈ htaˇ 33 baꞈ le. Hk'e k'o แก๊สโซฮอล์ 33 baꞈ 4 saˍ taˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e แก๊สโซฮอล์ k'o 39 baꞈ 74 saˍ taˇ gaˬ la. Hk'e k'o hk'e แก๊สโซฮอล์ 95 k'o hk'e 40 baꞈ leh hk'e 85 saˍ taˇ gaˬ la. Hk'e k'o hk'e แก๊สโซฮอล์ 91 la k'o hk'e 40 baꞈ leh hk'e 58 saˍ taˇ le. Hk'e k'o chi ve naˍ maˇ lehˬ hpehꞈ g'a naˉ le k'o hk'e gaˬ laˬ pfuhˇ lonˉ ca yuˬ leh keu tehꞈ cawˬ leh le. Le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˍ maˇ chi lehˬ g'aˇ hteꞈ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve chi maˇ jehˇ g'a ceh ceh k'o lo k'o naˉ le. Hk'e k'o teˇ liˇ ve a 50 baꞈ kaꞈ g'a keu yehˇ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ saꞈ ca hkaˇ bon. 50 baꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ le. 300 dollar k'ai laˇ law k'o hk'e, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve le. Teˇ liˇ ve a 100 kaꞈ g'a k'ai ve naˉ le. Awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ le chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ law k'o naˉ le. Hk'e k'o mawˬ htawꞈ kaˇ chi kaꞈ a lo maˇ yehˇ k'o e k'ai maˇ gaˬ le. Iˉ kaˆ k'ai leh iˉ kaˆ keu leh k'ai maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ laiˉ ceuˬ awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ chehˇ awˬ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui le hpa niˉ hpawˇ tawˇ hkawˇ gaˬ la taˍ ve 18 ceuˬ ceˇ mehˍ le. Mawˇ hpfuhˇ maˇ g'a taˆ k'oˆ ve naˉ. Aˬ ma aˬ ma hpawˇ le k'oˆ k'o le shaˍ caˬ hkaˇ bon a le, aˬ ma aˬ ma hpawˇ ceˇ le. Le chaw hawˉ nyi a nyi sheˍ le, 18 กลุ่มสินค้า ceˇ le, 18 yaꞈ le maˇ taˆ tcuh ve naˉ. Haˉ nyi a nyi ngaˬ mehˆ maˇ mawˬ ve le. Awˬ hpfuhˇ maˇ taˆ ceh ve chi naˍ baꞈ teˇ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'e บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป k'oˆ naˉ le, hk'e k'o oˇ ve chi miˉ hteˆ teˇ g'uiˬ awˬ hkeh a caˉ daꞈ ve le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o awˬ hk'e awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve le, อาหารสด tehꞈ k'o Htaiˇ hkawˇ k'o awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ le, awˬ hpaꞈ mvuhˬ naweh hk'e ve, shaˍ hk'e ve le awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve teˇ moˍ. Hk'e k'o shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, kaꞈ pawˆ hk'aw le, awˬ bawˆ hk'aw keu a ve awˬ yaꞈ naˉ, tawˇ paˉ k'o ngaˇ shaˍ bawˆ laˇ, shaˍ bawˆ laˇ oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ le. Hk'e awˬ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o awˬ hk'e caꞈ hk'a awˬ chuˉ awˬ htiˆ awˬ htiˆ te hawˇ a ve le. 1 kiˉ lo, teˇ htuˉ ve 5 kiˉ lo 5 kiˉ lo hk'e te keu a ve, 5 liˆ 5 liˆ hk'e keu a ve teˇ moˍ naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o awˬ hk'e naˍ manˇ ngaˇ le, naˍ manˇ ngaˇ, shaˍ chu teˇ hpaˍ le. Suhˍ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o awˬ hk'e dawˬ tuˬ ve le, น้ำอัดลม tehꞈ k'oˆ ve, chi ve awˬ hk'e iˉ suhˍ teˇ hpaˍ le. Hiˉ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o awˬ hk'e nuˇ cuˉ g'uiˬ leh awˬ hk'e nuˇ cuˉ g'uiˬ hk'aˬ te laˬ taˍ ve dawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ. Nuˇ cuˉ g'uiˬ awˬ meuˇ maˇ k'oˆ, k'awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o hk'e ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve le, aˬ miˍ daˆ htaꞈ cuˇ leh hk'e yehˇ chehˇ ve awˬ hk'eun hk'aˇ teˇ hpaˍ. 10 yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o hk'e ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawˇ chiˇ tuˬ ve aˬ sha pehˍ meuˇ teˇ hpaˍ le. 11 yaꞈ law k'o hk'e ngaˬ hui mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ hk'aw te tuˬ ve puiˉ teˇ hpaˍ le. Miˬ hkuiˇ le, miˬ hkuiˇ. 12 yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o hk'e ngaˬ hui mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ te caˇ htaˇ le dawˆ pehˍ tuˬ ve awˬ shehˍ ma, pfuhˇ shehˍ ma, pfuhˇ g'awˆ hk'e ve awˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ reh teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ taˆ tcuh sheˍ ceˇ mehˍ le. 13 yaꞈ law k'o hk'e ngaˬ hui to nuˇ to shaˆ caˇ, to nuˇ to shaˆ caˇ tuˬ ve awˬ teˇ hpaˍ le. 14 yaꞈ law k'o so, 15 yaꞈ k'o htuˉ shehˍ mehˍ, 16 yaꞈ k'o hk'e htawˇ g'euˆ teˇ hpaˍ, 17 yaꞈ k'o hk'e naˆ tsuhˇ le. Naˆ tsuhˇ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ awˬ hk'eun yehˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e saˍ laꞈ g'uˬ hpawˇ caˉ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'eun yehˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ naˉ. 18 yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o awˬ hk'e le, laˇ hk'aˉ le, saiˍ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hawˉ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ g'a taˆ tcuh sheˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. ขายปลีกส่ง k'oˆ ve chaw le, neˇ hui mawˇ chi ma ma vuiˬ veu laˇ leh k'awꞈ pehˬ hawˇ kuiˬ naˉ le. Oˇ hk'e k'o naˉ, mawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ g'a taˆ heˆ k'oˆ ve naˉ le, chaw พาณิชย์ yawˇ saˍ ve naˉ le maˇ g'a taˆ k'oˆ leh a miˆ chaˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ mawˇ e chehˇ g'a tuˬ tuˉ k'o maˇ suh naˉ saˍ ca hkaˇ bon le. Le chaw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi hk'e awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi hk'awꞈ paˉ awˬ chaw maꞈ hpaˍ suhˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ tuˬ ceˇ k'oˆ ma saˍ ca hkaˇ bon a. Teˇ suhˍ ve a suhˍ hiˉ baꞈ kaꞈ gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ maꞈ hpaˍ suhˍ teˇ suhˍ ve kaꞈ 10 baꞈ kaꞈ g'a vuiˬ caˇ ve le oˇ htaˇ. Chi teˇ hkui kaꞈ 5 baꞈ 6 baꞈ gaˬ law le mehˍ teˇ suhˍ ve a k'oˆ ceˇ mehˍ le. Ponˬ laˬ htaˇ law k'o hk'e 1 kiˉ lo ve kaꞈ hk'aˬ nyiˇ baꞈ maˇ g'a le, teˇ hkui teˇ suhˍ ve kaꞈ 5 baꞈ 6 baꞈ k'awꞈ taˆ e ve law. Le maꞈ hpaˍ suhˍ awˬ ta tcuh cuˇ e ve yehˇ g'a ve chaw maꞈ kehˆ suhˍ awˬ tcuh teˇ hpaˍ kaꞈ, maꞈ hpaˍ suhˍ awˬ ta yehˇ g'a k'o naˉ hk'aˆ k'o awˬ kaꞈ nyi ve jaw caˆ k'e k'oˆ ve naˉ le, jaw te caˆ k'e k'oˆ ve naˉ le, maꞈ hpaˍ suhˍ kaꞈ k'awꞈ hk'aˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˆ tuˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ lehˬ taˆ tuˬ yoˬ le, taˆ taˆ k'oˆ kaꞈ, taˆ kuiˬ awˬ lawn k'o taˆ tuˬ yoˬ le saˍ ca hkaˇ bon yawˇ teˇ kaˬ le le nyiˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˆ laˇ k'o le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ la ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le heuˆ la ve le mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ chi awˬ maˇ g'a caˇ laˇ k'o, chehˇ maˇ g'a le. Mawꞈ k'aw maˇ g'a caˇ k'o kaꞈ g'uˇ piˍ kuˬ ve naˉ k'awꞈ rawꞈ k'awꞈ rawꞈ le. Hk'e k'o mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ g'a caˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi sheˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ leh ครม. awˬ hk'aw lo naˉ, aˬ miˍ hpfuhˇ 6 ha pa k'awꞈ caˉ ga piˇ a k'oˆ chehˇ ve law mehˍ le 6 ha pa le. Teˇ หน่วย ve a 1 baꞈ taˍ leh 1 baꞈ 50 sa taˇ hk'e k'awꞈ ga piˇ a k'oˆ chehˇ ve naˉ, a ciˉ yuˬ yaw laˇ ve naˉ chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ ve le. Awˬ lawn k'o naˍ manˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า hpawˇ le, gaˬ g'a ve hk'a suh naˉ le รัฐบาล kaꞈ le awˬ hk'aˇ ca leh chaw hpawˇ k'awꞈ nyi leh gaˬ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, k'ai hpawˇ teˇ hpawˇ teˇ chehˇ k'o le, teˇ yehˬ k'a ve kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ maˬ teˇ yehˆ k'oˆ ve naˉ le. Peuˬ laˇ htaˇ hk'e le dawˇ a ve hk'e le nawˬ teˇ hkeh ngaˬ teˇ hkeh yehˇ k'o lehˬ naˍ maˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, hk'a caweh shaˉ g'awˬ haˍ tuˬ yoˬ le. Naˍ maˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ le. Kanˉ te ve g'aˇ hpfuhˇ k'o maˇ taˆ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi a nyi ve chaw le, naˍ maˇ hk'aˆ caˇ tuˬ hk'aˆ le, le hk'aˆ peu eˬ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ taˆ ve teˇ yanˇ chaw ngaˬ hui g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ heˆ mehˍ le. Awˬ piˍ hk'aˇ le, shu maˇ g'aꞈ baˬ laˇ kaꞈ daꞈ le. Shawˆ k'aw taˇ te la juˇ loˬ mehˍ k'awˇ laˇ k'o, a dawˇ tawˆ mehˍ le. Le, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, jeˬ kaꞈ cha jaˇ law ceˇ k'oˆ ma ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ le, le jeˬ cha jaˇ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o jeˬ shehˍ maˇ g'a ve law k'o kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, nawˬ hui hpu chiˇ kuiˬ awˬ ti awˬ naˉ ธนาคาร awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh, le awˬ hk'aˇ ca laꞈ k'oˆ chehˇ ve le saꞈ ca hkaˇ bon a shehˍ maˇ g'a tehꞈ tehꞈ k'o naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, yaꞈ puiˉ aˉ chaw mehˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ mehˍ. Mehˆ kehˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'awˆ taˆ laˇ leh aˬ miˍ co paˉ baˬ hui a laˇ leh le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le saꞈ ca hkaˇ bon nawˬ a ma awˬ lawn cawˬ heˆ naˉ. Oˇ hk'e le, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ shawˉ ngaˬ kaꞈ le, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e awˬ yanˇ a ciˉ g'a leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, shehˆ awˇ g'aˇ hk'e hpu a ciˉ gaˬ taˇ keu laˇ ve 3000 leh awˬ hk'e 300 baꞈ g'a lawˬ le, 3200 baꞈ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ oˇ ve ngaˇ shaˍ bawˆ leh awˬ hk'e chi miˉ hteˆ ca vuiˬ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui leh awˬ hk'e loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hteˆ k'awꞈ hteˆ a leh feu laˇ tuˬ ve yoˬ le. Awˬ paˇ paiˇ chehˇ ve law k'o awˬ hk'e, maˇ vuiˇ law k'o awˬ hk'e yuˬ k'oˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ vuiˇ law k'o, tawˇ paˉ law suhˉ htaˇ hk'e le teˇ hk'aˆ hk'aˆ kaꞈ ca hpehꞈ law k'o le, oˇ hk'e law k'o awˬ hk'e maˇ maˇ kaꞈ le cawˬ ve hk'a suhˍ le hk'e k'o, maˇ maˇ dawˇ leh awˬ hk'e maˇ vuiˬ shiˍ dawˇ ve maˇ heˆ law k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o law caˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve a pa taw leh awˬ hk'e hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ oˇ ma ngaˬ hui vuiˬ teh leh awˬ hk'e loˍ ve hk'a suhˍ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui kaˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e ca vuiˬ laˇ ve yoˬ le. Maˇ maˇ nyiˇ ta lonˉ, maˇ maˇ nyiˇ ta lonˉ leh awˬ hk'e ngaˇ shaˍ bawˆ teˇ ta lonˉ g'a laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ te loꞈ la law le. Le, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ a naˍ โควิด hpehꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ. Chi htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon mawˇ a ciˉ vuiˬ g'a laˇ taˍ ve yoˬ le. Hello. Haˉ k'awˇ nyi, haˉ k'awˇ nyi. Haˉ k'awˇ nyi, haˉ k'awˇ nyi. Chi ngaˬ viˉ paˍ oˇ ma mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve, oˇ miˇ hpa yaˇ awˬ chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ tawˇ shaˍ gaˇ k'oˆ ma. Maˇ moˍ daꞈ ve mvuh jaˇ leh, dawˇ nawˇ jaˇ. Ngaˬ viˉ paˍ oˇ ve nyiˇ g'aˇ awˬ meh lehˬ, teˇ g'aˇ lehˬ, a nyiˉ meh ve, a nyiˉ. Haˉ k'oˆ k'ai. Teˇ g'aˇ lehˬ, a ceˬ meh ve. K'oˆ yaꞈ, haˉ k'oˆ k'ai k'oˆ yaꞈ. Ngaˬ ve awˬ meh choˬ kaꞈ, yawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ nyi paˍ lehˬ, ngaˬ lehˬ awˬ meh a shiˍ meh ve a shiˍ. Shaˍ piˇ tuˬ ve awˬ lawn a ma awˬ lawn le naˍ, nyi ma haˍ jaˇ ceh laˇ. Maˇ moˍ daꞈ ve mvuh jaˇ-oˬ leh. Hk'e k'o kaˇ ve yoˬ nawˬ teˇ pawˆ teˇ tawˆ ca ve ngaˬ chaw. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, a hiˉ meh ve a hiˉ. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ, yawˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ shaˍ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve โทรศัพท์ naˍ baˆ lehˬ, haˉ k'oˆ a nyi. Ngaˬ ve โทรศัพท์ naˍ baˆ 062-429-7860. Chi ve htaꞈ chi ve htaꞈ te piˇ laˇ k'oˆ piˇ mehˍ. Eˬ, OK, kaˇ ve yawˇ. Teˇ nyi shehˆ ha hk'a dehꞈ paˍ kaꞈ piˇ mehˍ. Maˇ paˍ kaꞈ piˇ yaꞈ puiˉ nawˬ k'oˆ a ve yawˇ teˇ pawˆ teˇ k'ai. OK le. Eˬ, OK. Eˬ, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon ve เบอร์โทร teˇ maˬ te loꞈ la chehˇ ve awˬ maˇ haꞈ laˇ g'a heꞈ le, a teˇ hkui haꞈ laˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui chaw paˇ ve ngaˬ ve teˇ maˬ te la le, 091 091 069 9998 chi ve te laˬ mehˍ le. 089 ve teˇ maˬ taˇ te laˬ yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e ไลฟ์สด te chehˇ leh. A sheh nawˬ hk'a k'oˆ ve hk'a gaˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui a sheh ngaˬ hui k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui โควิด hpehꞈ leh awˬ hk'e dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ, chi k'o vuiˇ jaˇ k'o kuiˬ awˬ k'o kaꞈ shuˍ laˇ maˇ g'a mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e vuiˇ jaˇ tuˬ awˬ k'o awˬ hk'e shuˍ hpfuhˇ kaꞈ chi k'awꞈ hk'aˇ jaˇ leh hk'e k'o chaw ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ kaꞈ ca te caˇ e kaꞈ maˇ hpehꞈ leh awˬ hk'e dawˇ maˇ tawˆ o chehˇ ve teˇ hpaˍ naˉ le le. Hk'e k'o awˬ hk'e caˉ daꞈ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, โทรศัพท์ maˇ k'oˆ naˉ. Yaꞈ puiˉ awˬ sa taˇ kaꞈ chi hk'e mehˍ ceh tiˉ law le. Hk'e k'o awˬ saꞈ caˬ hkaˉ bon a, awˬ kaˍ awˬ nyi ve maˇ cawˬ laˇ nawˬ. Haˉ le maˇ cawˬ k'o, comment g'aw piˇ a loˬ le comment. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e te loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ le. 091 069 9998 chi teˇ maˬ htaꞈ te loꞈ la le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 089 teˇ maˬ taˇ te loꞈ la laˇ mehˍ le. 089 chi ไลฟ์สด te chehˇ leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ law chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh le, teˇ geh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ teˇ geh na k'ai shaˍ le. YouTube hpawˇ ve teˇ geh g'aw k'ai shaˍ mehˍ le. อ้อมใจ Channel k'oˆ leh awˬ hk'e สวัสดีค่ะ ceˇ mehˍ le, สวัสดีครับ le. Hk'e nyi nawˬ kaꞈ cawˇ nyi leh haˉ g'aw piˇ a. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e ได้ยินชัดเลยค่ะ ceˇ mehˍ le, อ้อมใจ k'oˆ leh. Hk'e k'o awˬ hk'e bon ne daˇ kaꞈ nyi ma suhˍ ha feu laˇ lawˬ le. Yaꞈ puiˉ aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ caˇ ve le ceˇ, วันนี้กินข้าวกับอะไร leh shaˍ naˍ hkaˇ bon hk'oˆ a paˆ le. ได้ยินแล้วครับ เมื่อวานได้ไลฟ์สดไหมครับผม ceˇ le, anˇ htaˇ maˇ g'a ไลฟ์สด mehˍ le. Anˇ htaˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui hpawnˬ daꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e yawˇ hk'e yaꞈ nyi vaˇ tu g'a caˇ ve ceˇ mehˍ le, vaˇ tu. Laˇ huˍ chi vaˇ tu k'oˆ ve law k'o maˇ caˇ tuˬ yaꞈ kaꞈ le. Vaˇ tu k'oˆ ve le. Caˇ tuˬ yoˬ mehˍ le hk'e kaꞈ. Hk'e k'o, oˇ caˇ gaˇ neˬ le หน่อไม้ leh awˬ hk'e น้ำพริก caˇ ve ceˇ mehˍ le. A lo ngaˬ kaꞈ caˇ gaˇ neˬ le. หน่อไม้ kaꞈ maˇ g'a caˇ mvuh jaˇ mehˍ le. Vaˇ tu caˇ hpfuhˇ a leh awˬ hk'e naˍ hpiꞈ tuˬ caˇ k'o mehˍ jaˇ ve le. Aˉ hpiꞈ mui hk'a leh keu a leh. Hk'e k'o, พรุ่งนี้น้ำมันขึ้นอีกไหม ceˇ mehˍ le. แน่นอน พรุ่งนี้เบนซิน 80 สตางค์ sawˉ naꞈ k'o le. Sawˉ naꞈ k'o le 80 saˍ taˇ taˆ ve mehˍ le เบนซิน teˇ hpaˍ. JMN mui hkui suhˍ feu laˇ kaꞈ awˬ bon ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, nyi ma suhˍ ha teˇ g'uiˬ feu laˇ ve, mui hkui suhˍ ha feu laˇ ve, kaꞈ tuˉ ha feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. รัตนา คุณพรสวัสดิ์ le. Yaꞈ puiˉ haˉ caˇ bvuhˆ jaˇ mehˍ. Awˬ g'uiˬ caˇ dawˬ k'awꞈ la ve kaˇ daꞈ mehˍ. Awˬ g'uiˬ caˇ dawˬ k'awꞈ la ve, a ma awˬ g'uiˬ caˇ dawˬ naˍ maˇ shiˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e เครดิตยูเนี่ยน เงินปันผล g'a leh awˬ hk'e caˇ daꞈ leh le. Bon ne daˇ k'oˆ leh คืนนี้ ฝนตกนะ ไอ้สงไม่จบเลย ไฟไม่จบเลย ไฟดับ Mvuhˇ yeˬ laˬ leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ maˇ nyi peuˬ k'oˆ ve le, a suhˉ teˇ haˉ naˍ. Saˍ laˍ nawˬ nyiˇ g'aˇ awˬ paˍ awˬ miˇ a kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laiˉ ceuˬ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le chehˇ awˬ hk'e. Daniel tehꞈ ve le, Daniel awˬ bon uiˍ ve yoˬ le, nawˬ hui g'a loꞈ la leh g'a nyi laˇ ve kaꞈ, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ te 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 feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. กะละมัง a ma k'oˆ na maˇ shiˍ mehˍ le. ช่วยอุดหนุนให้คนพิการหน่อยครับ อาจารย์ลูกบ๊วยครับ ceˇ le, ลูกบ๊วย hk'aw cawˬ le le. หาค่าเน็ตครับ ceˇ le. Hpaoˉ kaꞈ haw jaˇ ceˇ mehˍ le, pass k'oˆ leh g'a chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon a le, nawˇ hpaˇ do kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, วันนี้สวยมากเลย ceˇ le, chaˇ da k'oˆ leh. วันนี้คุณยายดูอยู่บ้านน้องไผ่ น้องไผ่ ceˇ le, น้องไผ่ hk'aw chehˇ le nyi chehˇ ve ceˇ le a pi. Hk'e k'o hk'e yaꞈ daiˇ ya ceˇ le, โชคชัย a ma ya leh naˍ le. Ya baˆ leh naˍ, ya faˉ htaˇ leh co leh naˍ le, faˉ htaˇ leh co a, a suhˉ htaˇ 50 hteˆ cawˬ ve maˇ cuˬ law mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ya baˆ nawˬ piˇ g'a ve le, shuˍ caˇ na ve. Caꞈ law le, be to chehˇ ve caꞈ law kaꞈ teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon a le. Yaꞈ puiˉ haˉ suhˍ ha, 572 g'aˇ g'a chehˇ laˇ ve ceˇ le, nawˇ hpaˇ do awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, chi awˬ hk'e YouTube paˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le. Awˬ g'uiˬ caˉ dawˬ ve a ma ve le, saˍ laˍ ma-oˬ, ngaˬ kaꞈ suhˍ gaˇ jaˇ neˬ, ngaˬ kaꞈ dawˬ gaˇ ceˇ. Maˇ suhˍ mehˍ le. A ma awˬ g'uiˬ caˉ dawˬ ve le naˍ le. Awˬ g'uiˬ caˉ dawˬ k'awꞈ la ve ceˇ awˬ g'uiˬ. Chi piˉ k'awehꞈ shaˍ g'a caˇ ve caˇ mehˍ jaˇ yaꞈ puiˉ ceˇ le, a lo mehˍ jaˇ heˆ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ haw jaˇ ceˇ le, teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˆ suhˍ 48 hpawˇ kaꞈ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ mehˍ ceˇ. Star le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha piˇ laˇ gaˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ piˇ laˇ maˇ g'a ceˇ, te maˇ laˬ-oˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, caˬ bon siˉ daweh mehˍ suhˉ lawˉ hpawˇ kaꞈ โควิด hpehꞈ maˇ ceˇ le. A pa caˬ lonˉ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hui ca hkaꞈ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ teˇ nyi teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ maˇ k'o teˇ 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 feu laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ g'a miˬ la piˇ le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. สวัสดีครับ le.